Sobat, kita mau mengetes mobil Avanza dengan keluhan itu suara mesin bunyi dan AC-nya hembusannya itu kurang kencang dan bau apek. Coba kita nyalakan mesin dahulu. Oke, iki apik teng. Apik iki cocok gitu. Nah, terdengar suara mesin kasar Ya. dan saat di AC itu hembusannya kurang kencang dan baunya apek. Kita bisa mengecek secara visual di rumah-rumah kita, teman-teman. Kita pertama dulu kita lihat bagian mesinnya. Ada apa ini bunyinya kok kasarnya kayak gini? Oke. Lanjut. Nah, gelap ya sobat. Ya. Nah, kita cek ternyata itu suaranya dari puli-puli yang ada di panbel tersebut. Ya. Ini Mas. Nah, untuk mengetahuinya nanti kita bisa bawa ke bengkel atau dibuka sendiri Ya. dengan membuka baut penyetel panbel ini. Ya. Dibuka baut 14, 12 dan 12-nya ini. Oke. Kita copot panbelnya dan kita cek satu persatu pulinya. Itu sahabat. Dan kita mengecek yang AC-nya hembusannya kurang kencang dan bau apek. Kita bisa mengecek sendiri di rumah. Wah, calon YouTuber kita. Nah, hembusannya kan nomor 1 ini harusnya nggak segini. Ya. Ini kurang kencang. Gampang sahabat. Kita hanya melihat atau mengecek filter kabinnya atau salurannya ada yang kotor apa tidak. Cara membuka latchnya mudah. Untuk mobil Avanza ya, semua mobil beda-beda. Oke. Ini untuk Avanza kayak gini, kita terus tarik aja. Nah, ternyata letaknya filternya itu Ya. sebelum blower AC. Cara membukanya juga cukup mudah. Kita hanya tekan lalu tarik. Nah, udah kelihatan filternya. Kita lihat kayak apa. Oh alah. Walah, penyakit. Nah, iya, ternyata ini sarang penyakit. Ini yang menghambat angin kurang kenceng dan bau. Ini sebaiknya diganti ya. Oke. Nah, hembusannya juga udah kenceng. Gitu Iya, sahabat. Iya, iya, iya. Itu ya. Oke, sahabat. Oke. Oh, sahabat. Ya. Mas. Ini ngopo? Aku Nah, sarap. Ini kan Ya. Untuk otomotif. Ini panelnya udah saya buka. Ya. Tadi Mana, buka mana, cara Mas? bukanya tadi. Mana, Mas? Ini baut 14, alternator, pengunci. Ya. Lalu ini penyetel, ukuran kunci 12, dikendorin, panelnya udah copot. Kita cek satu persatu lakernya. Dan ternyata itu yang kena itu laker tensioner. Ini kocak. Ini yang mengakibatkan mesin kasar. Di tensioner tengah dan atas ini sudah kena. Kalau udah gini nggak bisa diperbaiki ya, Ya. sobat. Ini harus diganti. Cara gantinya juga mudah, cuman kita lagi barangnya kosong. Barangnya entek, Mas. Barangnya kosong ya? Apa? Cuma Ya. ngendorin ini baut 12 ini aja. Ya. Umur 12 dan baut ini 14. Udah gitu aja. Oke. Itu ya teman-teman. Siap. Mesin tuh nih, namanya siapa Mas? Mas Asep. Kasep kali. Hah?
kasep sudah jangan. Oke, kasep sudo. Dia ragana ya. Kasep tenan tuh. Kasep tuh ganteng. Kasep nggak? Kamu ngene. Ayo. Apakah? Jangan. Tapi ganteng. Ayo lah ngomong sudah lah. Pada udah lah kan. Ya. Karena sedia. Ada teh kopinya. Ya. Kabogoh. Kabogo tak aya. Tak aya. Mau? Tak aya kabogona bugoe buka ka mana? Daing. Aya anu minatnya mangga ka dia. Aya, mangga. Dia. Awewe geulinya. Awena orang Kudus Garlis. Galis. Karena memberitahukan Ya. ini kalau posisi AC nyambung tuh, jadi magnet platnya itu menempel dengan secara otomatis. Nanti kalau AC motif tuh magnet platnya tuh langsung merenggang. Kita coba lihat. Bentar. Nah ini AC mati. Coba lihat lagi. Secara otomatis nyambung. Ngomong nih. Kok namanya? Ini AC mati. Magnet plat itu mati. Jadi otomatis nyambung lagi. Oke mas. Mantul. Penting semangat, jangan duit, Nah, jangan lamar si teteh, nu geulis, amin. orang Kudus. Amin ya Allah. Ya nepikeun ka wengi ya, abi. Gamal. Judulnya Om Jowo. Amin lah. Aku mah sudah aku siti-siti. Abogo. Ini yo bro, pe nakoni. Di manaan? Kalau bahasa ini, ngapak. Ngapa? Nah, Nu kieu nu lah, gesek-gesek sitik lah. siti lah. Yang penting melaku. Amin ya Ya Allah. kayak kue lah. Yang penting mah nggo iso toko dut, toko beras. Wudut nih. Nyeneng anak bojo. Amin. Wong anake wong sih. Iya. Anake wong ya kudune dipakani. Iya, masuk anak Kayak gue ketek. blok ya. Iya. Ya wis ya kayak kue tok lah. Oke lah. Anu wong anu lagi pusing ge. Anu BLT-ne urung teka-teka Pak Jokowi ge. Iya. Kenal ke toh namanya? Siapa? Oh nyong. Nami Abi Uha. Umur saya 30 tahun. Alhamdulillah. Kelahiran 91, asal Ciamis, merantau di Kudus. Pekerjaan saya tiap hari ya kayak gini lah, sek-sek baut. Saya banget. Terus apa bro? Wis. Bro. Oke sahabat. Servisnya udah selesai. Tinggal proses pulang, beres-beres. Nih mereknya Toyoga. Toyo kalau gaga. Ini lagi proses pembukuan, erek-erek. Kita ketemu lagi sama Om Uha. Iya. Weh biasa ya. Gak apa-apa, tenang. Udah selesai caranya bro. Mari kita gas. Gas dulu. Oke. Kita pulang lagi. Jumpa lagi. Dari kayak ya seperti inilah kegiatan saya tiap hari bro. Hidup indah bila mencari